fell-awen. Lxir fell-awen, anda ma tellam. Ass-agi, bɣiɣ kan ad d-ceggɛeɣ yiwen wawal, neɣ un message, neɣ yiwet n tebrat, neɣ yiwen n ddibic, anida bɣiɣ ad hedreɣ, ad d-fkeɣ ṛṛay-iw i les associations, tidukliwin akked tuddar, akken tebɣu tili, ama social, ama culturel, ama akken tebɣu tili, i ixeddcen i tuddar. Tura waha Rebbi, ay atmaten, aseggas-agi yefka-d Rebbi deg lxir-is, yefka-d lgerra, yefka-d ṛṛbiɛ, yefka-d ṛṛbiɛ anida yekkumasi yettɣar tura. Iɛedda lmitra, lmitra u nneṣ, yewweḍ almi d 3 lmitrat. Tura ay atmaten, ma nerna akka 15 n yum ar zdat, ad yeqqar ṛṛbiɛ-agi tamezwarut, ur tzemreḍ ara ad tmaṣeḍ. Ad yuɣal asennan-is ad yeqqar, ad yuɣal ad yesɛu taɣebbart, ad yuɣal ad yeɛri uqerreb. Ay atmaten, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ deg wawal-agi-inu? Am akken twalam ayen yeḍran akk deg tmurt-nneɣ, akkit, ama deg Tizi Uzzu, ama deg Bgayet, lɛafya ad aɣ-inǧu Rebbi, ssebba-s d ṛṛbiɛ aquran. Tura ma ur nekkis ara ṛṛbiɛ, ma ur nemyendah ara, ma ur neldi ara tiṭ, s wayen isehlen ay atmaten, ad nekkes lmaḍerra. Lmut d lmut, lakin lmut n lɛafya, ruḥ ad tesseqsim imawlan n wid umi rɣan dderya-nsen. Ad k-d-inin amek tasa-s ar ass-a tqaṭṭer. Donc, axaṭer tella ssebba, yella lɣefla, yella lqella n lemḥadra. Tura, les associations, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Attah, yiwet am tagi. Attah. D acu i tenwam teswa? 1 500, 1 600. Ssaɛa ad tfakeḍ 20, 30 lmitrat sya u sya. Ma yella mkul l'association ad tesɛu rebɛa, xemsa. Sekneɣ-awen-d tagi bac ad nẓer belli ur d-nettaf ara ssebba d afus, azerman et tout. Tagi la azrem, ur tettagadeḍ azrem, ur tettagadeḍ asennan. Mni l'association, 6 imelyunen ad d-taɣeḍ rebɛa. Ma yella taddart yeqwan ad tesɛu ktar. Ad txedmem yes-sen, ad n-teǧǧem de côté. Lawan i n-teḥwaǧem ad n-t-id-ddmem. Ma tefkiḍ-as i yilemẓi, ad s-tiniḍ yya ad ɣ-tɛiwneḍ. Ma tefkiḍ-as lmateryal akkagi, wellah ar d-yas ar ttnaɣen fell-as bac ad berzen. Iḥuc yeqqur, tuzzar, xemmas akka jmeɛ-it. Win i t-yeḥwaǧen i lmal-is, zenzewt-as-t neɣ fkewt-as-t. Nekni ad ifak, ad d-yaweḍ unebdu, lɛafya ur tettaf ara iman-is yid-neɣ. Ad nuɣal alma d leɛwayed-nneɣ.